dalam sholat. وقيل لبعض الصالحين أيخطر على قلبك شيء وأنت في الصلاة قال وهل هناك شيء أحب إلي منها حتى يخطر لي في قلبي. Di antara sebagian mereka ditanya, apakah ada sesuatu yang kamu ingat di dalam sholat kamu? Maka orang ini menjawab dalam keadaan terheran-heran, apakah ada sesuatu yang lebih aku cintai dari sholatku sehingga aku harus mengingatnya di dalam sholatku? Tidak mungkin aku mengingat yang lainnya, karena sholat adalah yang paling aku cintai dari segala-galanya. وهكذا كانت أحوال أسلافنا الصالحين مع هذه الصلاة العظيمة فكيف نحن اليوم معها. Begitulah orang-orang yang soleh bagaimana melaksanakan sholatnya, menghargai sholatnya. Dan marilah kita koreksi bagaimana kita menghargai sholat kita dan bagaimana keadaan kita dalam sholat kita. ولذلك إذا وقف أحدكم في صفه للصلاة فليستشعر أنه بين يدي الله سبحانه وتعالى يقوم. Karena itu ketika kamu sudah bergegas berdiri mau melaksanakan sholat, rasakan dalam hati kamu bahwa kamu ini sebentar lagi menghadap Tuhan kamu, Allah subhanahu wa ta'ala. سأل بعضهم بعض الصالحين كيف يكون قيامي بين يدي الله في الصلاة فقال كمثل العبد الآبق الذي هرب على سيده ثم لم يجد له مأوى غير أن يعود إلى سيده فيعود إلى سيده منكسرا خاضعا مؤدبا أو مثل الولد الذي أساء في حق والده فهرب من البيت فأخذ في الشوارع لم يقبله أحد من الناس فما وجد إلا بيت والده كيف يرجع إلى بيت والده منكسرا خاضعا مستحيا كذلك وقفة العبد بين يدي الله في الصلاة. Di antara mereka ditanya bagaimana perasaan hamba itu jika mau melaksanakan sholat. Maka dia menyatakan bagaimana seseorang jika menjadi budak yang lari daripada tuannya, melarikan diri. Kemudian dia pergi kemana-mana, tidak tahu jalan dan tidak ada jalan lain kecuali dia kembali kepada tuannya. Atau seorang anak yang dia tadi itu lari daripada orang tuanya, tidak menghargai orang tuanya, punya salah sama orang tuanya, dia lari dari orang tuanya, masuk ke sana ditolak, masuk ke sini ditolak, tidak ada yang menerimanya, tidak ada yang bisa menerima dia dan membuka pintunya kecuali orang tuanya. Anda bisa bayangkan bagaimana hatinya. Dia penuh harapan orang tuanya memaafkan dia. Dia merasa sangat bersalah di hadapan orang tuanya atau budak di hadapan tuannya. Itulah seorang hamba seharusnya ketika dia sudah banyak melalaikan Tuhannya, tidak ada pintu yang bisa menyelamatkan kecuali dia kembali pada Tuhannya. Dia masuk sholat dengan penuh harapan untuk diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. جعل الله افتتاحها بقولنا الله أكبر حتى ندرك أنه ليس في قلوبنا أكبر من الله تعالى فإذا قلت الله أكبر فاستحي أن يكون في قلبك شيء مع الكبير تعالى. Kemudian jika kamu sudah memulai sholat kamu mengucapkan Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Jika kamu mengucapkan Allah Maha Besar, apa yang kamu rasakan dalam hati kamu? Adakah yang besar selain Tuhan kamu? Adakah yang sebanding dengan Tuhan kamu? Malulah kamu jika kamu dalam sholat menghadap yang Maha Besar tapi masih mengingat yang remeh-remeh, yang kecil-kecil. Maka Allah yang Maha Besar selain Allah janganlah kamu ingat dalam sholat kamu. ولذلك قالوا إذا كبر الإنسان في الصلاة يرفع يديه ويقول هكذا الله أكبر ففي هذه الحالة يستشعر أنه يرمي كل شيء سوى الله وراء ظهره. Coba saya minta jangan ribut untuk foto. Duduk. Karena itu jika seorang hamba mengucapkan Allahu Akbar, dia mengangkat tangannya. Allahu Akbar. Itu adalah sebagai lambang. Lempar segala sesuatu daripada Allah. Buang semuanya selain Allah subhanahu wa ta'ala. Hanya satu yang tinggal ketika kamu melaksanakan sholat.
Allahu Akbar, Allah yang maha besar. ثم تقول وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض فتتوجه بقلبك إلى الذي فطر السماوات والأرض فتستحي أن تذكر شيئا في السماوات والأرض وقلبك متوجه لفاطر هذه السماوات والأرض تعالى. Kemudian setelah kamu membaca Allah Akbar, kamu mengucapkan wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Aku hadapkan wajahku, yaitu hatiku, kepada yang menciptakan langit-langit dan bumi. Tahukah kamu, kamu sekarang sudah menyatakan menghadapkan hati kamu kepada pencipta langit dan bumi. Masihkah kamu akan mengingat makhluk Allah yang di langit atau yang ada di bumi? Tidak perlu untuk diingat lagi di saat itu ketika kamu menghadap pencipta langit dan bumi, kecuali dia dan meninggalkan selainnya. وتشرع بعد ذلك في فاتحة الكتاب وهي القرآن وهي التي حوت أسرار ما في الكتب السماوية كلها فتقول بسم الله الرحمن الرحيم. Kemudian kamu cerna lagi ucapan kamu dengan membaca surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah adalah satu surat yang sudah meliputi semua kandungan Al-Quran, bahkan semua kandungan kitab-kitab langit. Daripada kitab sebelum Al-Quran sudah terliput dalam kandungan suratul Al-Fatihah. Maka kamu mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama Allah yang Maha Rahman, Maha Pengasih dan lagi Maha Penyayang. وبسم الله الرحمن الرحيم هي مفتتح القرآن ومفتتح السور فاستشعر وأنت تقول بسم الله الرحمن الرحيم أنك تفتتح خزائن فضل الله سبحانه المودعة في هذه الفاتحة. Dan ketahuilah bacaan Bismillah itu adalah pembukaan daripada Al-Quran. Kamu membuka kalam Allah dengan Bismillahirrahmanirrahim. Tahukah kamu bahwa di dalam Al-Quran semua yang berharga ada di dalam Al-Quran. Allah simpan dalam Al-Quran semua yang sangat istimewa dan berharga di dalamnya, dan kamu telah membukanya dengan ucapan kamu Bismillah. واستشعر هنا حلاوة عطاء الله أنه لما افتتح خطابه بصفات الرحمة فقال بسم الله الرحمن الرحيم. قال العارفون فلو أنه افتتحه بصفات الجلال لو قال بسم الله الجبار القهار مثلا لذاب الكون كله ولا ما ثبت شيء في هذا العالم. Dan bagaimana Allah Subhanahu wa taala membuka kandungan Al-Quran, isi Al-Quran dengan Bismillah, diteruskan dengan sifatnya Ar-Rahmanir Rahim, sifat yang luar biasa, Maha Rahmat. Allah katakan, kalau seandainya Allah membuka dengan sifatul jalalah, sifatul jalal, Bismillahil Qahar misalnya, dengan nama Allah yang maha memaksa, atau Bismillahil Mumit dengan nama Allah yang maha mematikan. Tahukah kamu, jika Allah memulai kitab sucinya dengan itu, maka semua yang ada di alam ini akan hancur lebur semuanya karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi bagaimana Allah memulai dengan Ar-Rahmanir Rahim? Allah mengenalkan sifat rahmatnya terlebih dahulu. فإذا تذوقت حلاوة